hi duhsaknak co in tu Zonuam area lam hi mino pawl conference ah hiti vekin topic pakhat nei in thusim thei dingin caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat um sin ko seh. Sia Jesuh nungta thawn kha a bawm aw nawn ve i kan simmi a thu a si khale tulai ah a ṭul a si ding ti Pathian in a ruat ruangah ti ngai sehla Bible ca siarnak ka run nei ta ṭha dingin Rom a tumpi 8 siarnak pakhat pahnihnak te kha ka run siar ding. Cuih ruangah tu ah Khrih Jesuh ih um taksa dan ih feh lo, thlarau dan sawn ih a fehtu pawl hrangah cun thiam lo coternak hrimhrim a um lo. Ziangahtile Khrih Jesuh sungih nunnak thlarau ih dan cun sual le thil theinak dan ihsin in luatter zo a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in a thar in thluasuah pek hram seh. Thlacamnak kan nei ta pei. Cungnung bik in duhdawttu le in zaangfahtu a thianghlim kan Pa, kan Pathian, leitlun boruak sia le tikcaan ṭhat lo kan lakah minung tampi cu zalennak hi dik lo takin an hmang ṭheu i Khristian pawl Bawipa Jesuh Khrih thihnak thawngin zalennak dik tak in pekmi hi a theifiang i nitin ten ke kan karnak ah ke kar thiamtu kan si dingah tuṭum ah himi thuhla reltlangnak kan neih tikah Thlarau Thianghlim Pathian nangmah sawn in lam in hruai hram awla kan simmi pawl hi Bawipa hnai theih men si loin a takin nunpitu kan si i na sunlawinak langtertu kan si cio theinak ding hrangah kan thurel dingmi pawl hmuahhmuah na kut ah lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam Pa Pathian. Amen. Zalennak, Christian freedom, zalennak dik, zalen hi zo cio kan duh tiah. Tulai ah mi kannih ram tla hi zalennak khel in ke kar rero kan si i, cumi ah hi a liam ciami tingsing caan lai i kan Kawlram hi kan ti pei, tingsing a suya le hi tu i democracy a co ding kan lak thuhla kan co pek lai ah khan yang thuhla um tile hi ziaza cu i yang kan ti pei tu i dem maw tu i ziaza cu i lam taman kha khi tawk ah family in kan va leng ve i cucu view a mawi kan duh lo ruangah ṭuanvo neitu pawl kha kan va dil i, yang khan a si le nan thei ko ding i a tlun ta bik top view ah khan kan lut thei pei maw, hi tawk hmun ah ka pu hei ti vek tla kan duh i siannak in pek thei pei maw kan ti i annih khal in lungawi ten kha ra lut uh tiah khan siannak in pek. Cule khi tawk i ṭuanvo neitu pa thawn thu hitin tokhawm in kan rel i, nannih cu ṭha tein dil i kannih tla kan lo pek i, culo mino hi tawk ah vei hnih lai an ra zo i a ti. I fala le tlangval maw? Cutin an ra zo i, ya khal le ti sim loin an rak lut i, duhduh in an rak tlangleng ciamco kan dawi i, in rak timi cu a ti, democracy kan ngah zo si, ziang ruangah in dawi in ti a ti. An mak ve ngai. Democracy lu i kan ngah zo ti men so, democracy kan si zo, ziang ruangah hi tawk ah lut siang loin in dawi ti khan kan el aw ciamco a ti. Curuangah leitlun dan i maw, zalennak kan ti men hmanah minung tampi in theithiam lomi tampi kan um. Kan sim vekin zalennak kan ti le ve ten duhduh i tuah theimi dinhmun maw? Keimah i seitan cian ka um thei, zohman ka parah uktu um nawn lo ti ruahnak hmun hi, Khristian dan hman a si lo. Leitlun dan hmanah a ngah lo timi kan thei dingah a poimawh nasa. Kannih Khristian sinsin tla cu cunakin a thuk sawn timi hi atu ni ah langter ka duhmi a si. Tulai ah, santaluan feh dan vekin mino pawl kan zoh a si le, tulai i, minthangmi pawl kan ti mai ding i, zoh cio i zohmi, cule yang kan ti pei, leitlun i mi minthang pawl in a tlangpi thu i an ṭong ṭheumi cu yang a si ti le, na thinlung i um dan vekin khan nung mai aw ti kha si. Nangmah i maw ṭha ti na ruatmi cu fehpi mai aw. Cule lawngah hlawhtlinnak na hmu ding ti kha si. Maw hi leitlun i mi minthang a simi, kan uar zetmi maw, Ronaldo khal in cumi ṭongkam kha a ṭong dah i, maw a dang mi minthang pawl khal in tampi an ṭong dah. Na thinlung i ṭha na uatnak a si khal le, a cumi cu maw tuah mai aw. Mai thinlung i um dan vek i tuahmi kha hlawhtlinnak a si, tiah a ti nain, kan ruat ding mah Khristian pawl hi cuvek kan si lo. Kan duhduh i tuah hi hlawhtlinnak a si lo. amah Pathian duhdan vek ih kan tuah hi kan hlawhtlinnak sawn a si ti hi kan thei dingah hmaisa bik ah sim ka duh. Cumi ah zalennak dik timi hi ziang a si ti kan zoh a si le, zalennak dik timi cu Jesuh Khrih zumnak in kan comi a si ih, sual le Satan ih kut le uknak sung ihsin kan luatnak hi hmaisa bik ah a sim duh tiah ka sim duh. Mi piangthar kan si hlan ahcun amah ih hmuhter in duhmi vekin kha kan hmuh si mei. Cule hi ziang kan ti pei tu, Rom bung 12 sung kan zoh tikah ziang a ti, Khristian pakhat kan si hnu ih ke kan karnak ah leitlun maw duhnak pawl kha thlun loin maw Pathian in tuahter a lo duhmi khuimi si a ṭha, khuimi si a famkim timi kan theih theinak ding hrangah a ti vekin leitlun ih ruahnak kan ti mei ding ih leitlun lam cun kanmah ih ruahnak hi, ziang kan ti pei, control in tum maw? Tuah nan hmuh tammi pohpoh in nan ruahnak a lo control mei ding. Mi mintang pawl ih an tuahmi, an hmuhdan pawl in leitlun world view cun an tumtahmi cu minung ih ruahnak hi kan control ding ih kanmah ih duhdan vekin kha ziang kan ti pei, hnuai ah um thei ngai sehla a tummi a si. Asinain Pathian in Jesuh Khrih hmangin in pekmi zalennak cu cuvek si lo. Kanmah ih ruahnak hi thleng danglam in tum ih amah Pathian kan naih sinsin dingah in tum sawn a si ti kan thei dingah thupi nasa. Leitlun zalennak cun control in tum, anmah ih tumtahmi view pawl a si nain Pathian ih in pekmi le in tumtahmi ahcun ziang a si ti le transform maw, kan thluak, kan ruahnak pawl kha thleng danglam ih amah lam ih naih vivotu kan si dingah a poimawh. Himi topic ka ngah le vetin ka ruat nasa ih ziang ruangah ti le himi Khristian zalennak timi tla hi thei vek bang nain lettui paisai ah khan kan theithiam lo caan tampi um, caan tampi ah maw, mah minung lam in pumpek in kan um ding, cuti a si le maw, Pathian in a duh ding si khawh tiah dan le sual ih thil ti theinak in zalen kan ti zo nain piangthar hnu khalah dan ih thil ti theinak ah khan thluluttu kan tam lo. A cumi caan ah kan ruat ṭheu hi, Siangmung Mang in a zirh ṭheu hi, Rom 6:7nak hi, himi hi maw zalennak ah hi a thupi zetmi a si. Paruknak le pasarihnak, paruknak ah cun kan theih cia zo vekin zalennak hi laisin vekin hmang ih maw, mah sual tuah theinak, duhmi tuah thei ih ruatnak a si. Pasarihnak kan zoh tikah maw, dan hnuai ah legalistic tuk ih lut sal ih cumi dan ṭuannak in Pathian kan lungawiter thei ding ti ruat ih kekar kan tum thotho lala. A cumi pawl a pahnih in a si lo dan zia kha atu ni Rom a tumpi pariatnak ah kan hmu theimi a si. Cumi ah zalennak kan ti tikah ziangmi pawl si, Jesuh Khrih hmangin in pekmi zalennak pawl timi kan zoh ta pei. A pakhatnak ah sual ihsin zalennak. Hi topic tum tak a si, nazi khua ih ṭheh ding kha cun, ol lo nasa nain hi kan ti thei tawk in kan vun hi a thin chokmi tla kan sim ding ih, John a tumpi 8:38nak ah ziang a ti le, zokhal Fapa in a lo luatter a si ahcun nan luat taktak zo a si. Jesuh Khrih ruangah zumtu pawl ihsin, zumtu pawl cu sual ihsin zalennak kan dok zo ti kha kan thei pei. Curuangah true freedom, zalennak diktak timi cu nang le kei in kan ṭuan suak ruang ih kan ngahmi a si lo, Khristian ah. Jesuh Khrih kan zumnak thawngin maw, Jesuh Khrih in tuahsakmi parah sual le a thil ti theinak par ih nehtu kan si ruangah sual ihsin zalennak timi kan ngahmi a si ruangah zumtu pawl cu ziang a ti ti le, ngaidam kan si zo ih nun thar ah nung dingin kha Baibal in in zirh sawnmi hi Khristian hrangah sual ihsin kan zalennak a si ti a pakhatnak ah sim ka duh. Cule zalennak timi a pahnihnak ah ziang ihsin kan hmu thei ti le, dan in rundam co tumnak ihsin zalennak hi kan co zo ti kha kan thei dingah a poimawh. Tuni tiang ih Judah mi pawl cun dan ihsin maw, dan thlunnak ihsin zalennak hi an co thei rih lo ih, kannih pawl cu dan pekmi ziang ruangah in pek ti tla kan thei. Cumi ah maw, kannih pawl cu dan thlunnak ihsin zalennak kan co zo. Paul in kannih cu zaangfahnak ruang ih zumnak in rundam kan si ih, tuahṭuannak ruang ih maw, rundamnak comi kan si lo. Khrih sung ih nunnak thlarau dan cun sual le thihnak dan ihsin in luatter zo a si, tiah a ti vekin kannih pawl hi dan in in uk lo ti kha kan thei dingah a poimawh nasa. Tuah Pathian duhzawng kan ṭuan hi maw, dan in tuah uh ti kan ṭuan a si nawn lo. Pathian in a duh a si ti kan theih ruangah kan ṭuan sawn a si. Kan Pathian in thang sin seh. Himi ka ṭuan lo a si si ahcun tiah Farasi pawl vekin nunnak hi in ṭawnṭem kha si nawn loin, dan ihsin zalennak kan co zomi hi dan thlun in Pathian lungawiter kan si nawn lo ih, Khristian zalennak kan timi cu dan thlunnak in in suakmi a si lo ih, rundamnak kan co hnuah amah Pathian kan duhnak in a thu kan ngah ih, nitin kan nunnak ih langtermi zalennak hi zalennak dik sawn a si ti kan thei dingah a poimawh nasa. Tuni tiang Farasi pawl cu dan thlunnak in Pathian lungawiter an tum rero. An ṭuan maw? An ṭuan e. Ziangahtile Rom a tumpi 7 sung kan zoh tikah kan ṭuan deuhdeuh a si le maw? Kan tisa cakhiatnak hi a suak deuhdeuh a ti. Sum aw deuhdeuh a si le a har deuhdeuh a ti maw? Asinain zalennak timi cu kanmah lam ih ṭuan suak si loin dan ruangah ṭuan si nawn loin maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih rundamnak in pek hnu ahcun amah Pathian in in duhdawt a si ti theifiang ih kan duhdawt salnak langternak ah amah in tleu fate kan si vekin tleu sungih nung dingin in phutmi parah khan amah duhdawtnak thawn kan ṭuan suakmi hi zalennak diktak a si ti kan thei dingah a poimawh nasa. Tulai ah mino tampi in zalennak an ruat sual ṭheu cu ziang a si tile, ziangvek thu ka ruat a si khalle, keimah hrangah ka di a riam ih a ṭha cun a tawk a si timi hi, kan ralpa Satan ih in bum at bikmi santiluang ih ruahnak a si. Mi hmuhdan thupi lo, ka hrangah a ṭha cun a tawk. Maw? Mi ruahdan hi ka hrangah poi lo. Ka hrangah maw, himi hi ka tuahmi hi a dik a si tin ka hmuh ahcun a tawk ti hi standard nei lo. Mah ih ruahnak parah ṭhum awmi a si. Asinain Khristian zalennak timi cu standard kan nei. Ziangmi a si a ṭhum aw tile, ziangtik lai caan khalah Pathian ih thawk khummi a ṭongkam a simi Baibal parah a ṭhum aw ringring a si ti kan thei dingah a poimawh. Kan standard kan nei. Asinain hi leitlun ih santiluang hnuai ih ummi mino tampi cu cuvek an si nawn lo. Mah nun sim khalle, anih a duh lo a si khalle, keimah ka duh tak a tawk si lo maw? Anih ruahdan ih a dik lo a si khalle, keimah ka hmuhdan a dik ahcun a ṭha mai si lo maw ti ruahnak maw? Cumi kha zalennak ah an ruah ti. Cun freedom timi hi mah duhduh tuah thei timi lampang kha a khihhmuhmi a si lo ti kan thei dingah a poimawh. Freedom timi cu in ṭawnṭemtu sual le thil ti theinak ihsin Jesuh Khrih hmangin luatnak in pekmi kha a si. Cumi luatnak a cotu pawl cun Jesuh Khrih tumtahmi vekin amah duhnak in kanmah sungih irsuakmi kha duh diriam takin kan ṭuan theimi kha Khristian zalennak sawn a si, tiah kan sim kan duh si. A pathumnak ah, maw, thuṭhennak ihsin zalennak. Matu kan siar zo ih Khristian pawl cu sualnak pawl ruangah thuṭhen an si nawn lo ding. Maw, tuni ah hi sual man thihnak leiba timi hi Jesuh kan zum le veten, i rundamtu le ka Bawipa a si ti amah ih aiawh thihnak, maw, Baibal ca sungih in simmi vekin kan zum le veten, ziang a ti, John a tumpi 3nak ah sual thuṭhennak ihsin nan luat zo a si a ti. Kan Pathian in thang sin seh. Sual thuṭhennak ihsin kan luat zo ruangah sual duhduh in tuah thiang tinak a si lo. Sual man thihnak ihsin kan luat zo tinak a si. Sual thuṭhennak ihsin zalennak kan comi tla hi amah Pathian ih lamhruainak ruangah Jesuh Khrih hmangin in tuahsakmi kan dinhmun ah in sim duh sawn a si tin sim bet ka duh. Cule ziang a ti bet lai, duhdawtnak thawn midang kan rian theinak ding hrangah zalennak kan co a ti. Duhdawtnak thawn midang kan rian theinak ding hrangah zalennak kan co a ti. Khristian zalennak cu kan duhdawtmi pawl, maw, kan duhdawtmi pawl hrangah thil ṭha tuah theinak zalennak kan nei. Sual in in uk lai cu cumi kan nei ve lo. Galati bung 5 cang 13nak ah, ziangahtile u le nau tla zalennak ding ih kawhmi nan si, nan zalennak cu taksa hrang ih thil remcang ah tuah loin duhdawtnak in pakhat le pakhat rian aw sawn uh, a ti. Hitawk hmun ah ziang a ti le, nan zalennak hi a ti maw? Nan taksa hrangah thil remcang ah hmang loin a ti. Ziang vekin tuah dingin a fial ti le, duhdawtnak in pakhat le pakhat rian aw sawn uh a ti. Cun zalennak diktak timi cu kan duhduh kan tuah thei, kan tisa cakhiatnak hrangah tuah theinak kha a relmi a si lo. Ziang sawn a sim duh ti le, duhdawtnak in midang hrangah va tuahtu kan si dingah kan zalennak in in tumtahsak sawn a si ti kan thei dingah a poimawh nasa. Sual tuah theinak ah zalen kan si lo. Midang hrangah duhdawtnak in thil ṭha tuah thei thei dingin zalennak kan co sawn a si ti kan fiang dingah a poimawh nasa. Curuangah zalennak timi hi maw, a sullam cu ziang a si le sual ihsin luat ih Pathian siahhlawh ah cang tiah Rom a tumpi 6:22 ah a sim. Rom a tumpi 6, cang 22nak ah ziang a ti, zalennak timi cu sual ihsin luat ih Pathian siahhlawh ah cang a ti. Cumi hi Khristian zalennak a si. Sual ihsin kan luat maw? Cule khalam ih kan ti si le, sual ihsin, sual in kan parah thu a nei nawn lo. Sual duhdan vekin ke ka si nawn lo in Pathian siahhlawh ah kan cang a ti. Siahhlawh kan ti tikah hitawk hmunah sal a ti lo maw? Hi siahhlawh ah kan cang a ti. Siahhlawh timi cun Baibal ca sung kan zoh tikah kuatkhat Korin bung 4nak ah ziang a ti ti le, siahhlawh cun a bawipa ih mithmai lawng a zoh a ti. Khristian zalennak timi tla ziangtik lai caan khalah rundamnak in petu Pathian ih mithmai lawng zoh ih kekarnak hi kan zalennak diktak a si ti kan theih a ṭul. Kan hi duhduh ih kekar ding kan si lo maw? Bawipa ih lungawimi tuah dingah Pathian in caan ṭha in pekmi hi Khristian zalennak diktak a si ti kan thei dingah a poimawh nasa. Curuangah a Bawipa ih duhnak lawng a hawl ih a Bawipa ih mithmai lawng a hawltu hi siahhlawh pakhat ih ṭuanvo a si vekin Khristian pakhat kan si hnu khalah kan zalennak diktak hi sual in kan parah thu a nei nawn lo. Asinain Pathian ih siahhlawh kan si vekin Pathian ih a duhmi kha a duhdawtnak irsuaktertu dingah khan Pathian in tumtahnak in neisak a si ti kan thei dingah a thupi nasa. John Piper in ziang a ti ti le, Pathian in a lo duhdawt theinak ding hrangah a ti. Maw? Pathian in a duhthusam ih a lo duhdawt theinak ding hrangah nangmah le nangmah hi Pathian in a hlan aw a ti. A cule lawngah khan amah ih duhdawtnak hi nangmah hmangin kha midang hnenah a irsuak thei ding a ti. Baibal ca sungah ziang a ti ti le, amah in in duhdawt hmaisa ruangah kannih khal in kan duhdawt ve a si ti. Kan Pathian in thangsiat seh. Kannih in thil ṭha kan tuah thei ruangah Pathian in in duhdawt a si lo. Amah in in duhdawt ruangah kannih in kan duhdawt ve ih kan duhdawtmi pawl hrangah cun thil ṭha tuah kan huam si lo sawn tiah tlangval pawl a si ko lo maw ti. Curuangah duhdawtmi pawl hrangah cun Pathian duhdawt cu vun rel hrih uh maw? Nu le pa le fa le duhdawtnak khalah kan fa kan duhdawt timi hi kan ka in kan au men lo. Duhdawtnak timi cu ziangtik lai caan khalah accident thlun kha a si. Tuahṭuannak in a thlun ringring. Curuangah Pathian in in duhdawt hmasami kan theithiam ih a duhdawtnak hi kan nunnak ih kan tep deuhdeuh a si le amah kha kan duhdawt thei sinsin kha a si ve. A cumi a si ruangah a diriam takin a lo duhdawt theinak ding hrangah nangmah lam in na hlan aw ve a ṭul. Ziangtin na hlan aw ve ding? Amah hnen ih pumpeknak in maw, thlacamnak in hlannak in, Bawipa na duhdan vekin maw, kan nun theinak dingah si lo le na duhdan vekin i duhdawt theinak ding hrangah caan tampi ah minung pawl hi Pathian in duh diriam takin in duhdawt theinak ding hrangah caan pek kan siang lo, kan nun hlan kan siang lo, kanmah in limit kan nei, si lo maw? In duhdawt tuk zet ko nain maw, tu tiang khalah in duhdawt rero ko nain mino tampi cun Pathian ih duh diriam takin in duhdawt theinak ding hrangah kanmah lamah kan ong aw lo kha si. Pathian in a lo duhdawt diriam takin a lo duhdawt theinak ding hrangah ong aw la maw? Amah in in duhdawt hmasa ruangah kannih in kan duhdawt ve a si timi automatic in a suak dingmi thil kha si. Cumi a si ruangah duhdawtnak hi verb a si. Maw ka sim ṭheu. Duhdawtnak cu verb a si, grammar, mino kan si ruangah grammar kan thei ko ding ih verb timi kha cu action a si. Duhdawtmi ah ṭuansuahnak tel lo ih duhdawt kha cu thuphan a si. Maw, fala le tlangval, fala pawl, tlangval pawl in ka lo duhdawt a lo ti, ka lo duh a lo ti, nan hrangah zianghman tuah ṭuan an siang lo a si cun zum hlah uh. Thuphan a si kha kha an ṭongkam thiam men a si. Ziang ruangah tile duhdawtnak diktak cun action a tel a si. Maw, curuangah si an action nan thei mei si lo sawm ti. I zoh dan ah tiang nan thei mei kha, a zoh dan tiang nan thei kha. Curuangah duhdawtnak timi cun ziangtik lai caan kha ṭuansuahnak in a thlun. Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt tikah tiah ka men in a ṭong lo. A Fapa mal neihsun rundamnak in tuahsak dingah in pek a si. Kan Pathian in thangsiat seh. Duhdawtnak timi ziangtik lai caan khalah ṭuansuahnak timi a tel ringring a si. Tuni ah zalennak diktak timi cu amah Pathian in in duhdawt ih, cumi in duhdawtmi reflection hi kanmah hmangin langter ih ṭuansuak hi zalennak dik a si ti kan thei dingah a poimawh. Cumi ah kan caan a cemmi pawl ruangah kan tlan cun zo ve ding ih, extreme tak ih feh theimi kan ralrin a ṭulmi thil pahnih a um. A pakhatnak ah cu ziang a si le, kan duhduh vekin nung dingin zalen ti a luat ih, rundamnak kan comi kha duhduhmi tuah theinak ding vek ih license ngah vek ah a ruatmi zalennak um. Ralrin a ṭulmi maw? Extreme license vek ih si lo maw? License kan ngah timi tla kha, bike license um lo le an lo kai ding si lo maw? Yinmawng license an nei lo le an lo kai ding si nain, yinmawng license an lo pekmi kha hmuhmi kip in na duhduh in na va taih thei tinak kha si lo maw? A mawng theinak khun men kha a si. Asinain minung tampi cu zalennak kan co, Jesuh Khrih ruangah zalennak kan co, ka thi khalle hell ka tlak lo ding ti ruat le vete, kuak ka fawp khalle a poi lo maw? Biakinn ka feh lo khalle a poi lo, ka rundamnak sung cuang lo ding tiah dik lo tak ih license vek ih zalennak hmang hi zumtu nun ah a ṭihnung nasa ti kan thei dingah poimawh zet si. Mi piangthar si hnuah ka rundamnak hlo thei si awk lo, ka duhduh in ka um pei cu ti ruahnak hi Satan ih bum annak pakhat a si ti kan thei dingah a poimawh nasa. A cumi hi extreme tak ih feh ih license vek ih ruat ih zalennak hi kan nunnak ah a ṭihnung ti kha kan thei dingah a poimawh. Cule a pahnihnak ah ziang a si tile, extreme tak ih legalism tak ih zaangfahnak ih rundam kan si ko nain Pathian lungawiter dingah daan thlunnak hi kan ṭul ti ruahnak pa hi ṭih a nungmi a si. Daan ka thlun ding ih Pathian a lungawi ko ding kan ti si lo maw? Curuangah Bible ka siar ding, thla ka cam ding kan ti ih amah duhdawtnak ih in suakmi si cuang si lo. Minung ih tisa pum tak ih ṭang ciamco ih kan tuahmi kha kan siar deuhdeuh a si le kan ning deuhdeuh maw? Thilsual ka tuah nawn lo ding kan ti a si khalle, kum thar tinten Pathian hnenah thutiam kan tuah ih si lo maw? A ni li man rei nan a nun lei ih kan ngah lala ih kan duhduh in kan nung lala. Ziang ruangah a daan hnuai ah kanmah tisa ṭang in kan ṭang ih daan thlunnak in Pathian kan lungawiter tum a ngah lo. Daan thlunnak ih Pathian lungawiter thei kan si lo. Ziangahtile kanmah minung ih kan tabo tabo ah kan nature hrimhrim ah thil ṭha lo duh ciami kan si ruangah a rak ah khan kan tluk ringring thotho a si. Cumi a si ruangah kanmah in kha daan thlun tahrat ih zuam ciamco si loin kha rundamnak kan co ni ah Thlarau Thianghlim ih kan sungah in cencil ih kan sung ih a cencilmi Thlarau Thianghlim sawn kha amah duhdan vekin in control ding kha kannih lam in kan pumpekmi hi zalennak ding a si. Kan Pathian min thang sin seh. Amen. Curuangah Thlarau Thianghlim ih controlnak na thei fiang zo ahcun maw, amah Thlarau ih duhnak, thlun duhnak na nei vivo ding, nangmah lam ih zuam si loin amah Thlarau Thianghlim ih rahsuah a duhmi Thlarau rah pawl na sung ihsin a rah thei ding. Na zuammi cun khuihman na thlen suak zik lo maw? Asinain Pathian na duhdawt ih na in suakmi cun na tuah deuhdeuh maw, na thlun deuhdeuh a si le na nunnak in Thlarau rah a rah deuhdeuh ding ih cumi cu minung tampi hrangah khan thluasuah a si ve ding, midang hrangah mi thluasuah na cang ding. Asinain daan thlunnak timi cu ziangtik lai can khalah a thluntu nunnak ah hngalnak a pe. Farasi le Sadusi pawl hlan daan an thlun tikah anmah hngalnak an pek ih a thlun theitu lo, a thei lotu pawl nautatnak ah a suak. Asinain zalennak diktak Thlarau ih in suak ih Thlarau rah a rahmi pawl cu civek a si ve lo. A kiangkap ih uktu pawl khal in nuam an ti ih Thlarau in ka khat ti a ṭul lo. A dang pawl khal in, aw, anih cu maw Thlarau Thianghlim uknak hnuai ah a um a si ti an lo theihpi, na nunnak hmangin Pathian sunlawinak a lang ding. Cumi kha Thlarau Thianghlim ih in suahnak in kha zalennak diktak kanmah parah a thlengmi a si. Cumi ah kan taksa ruangpi cu Thlarau ih duhdan vekin a tlun ih zumnak ih minung hlun old nature cu a ti, a neh thei ding a si a ti. Minung hlun kan nei ngai cu old nature maw? Mi piangthar kan si hnu khalah kan cakhiatnak a hlo ṭheh cuang lo. Si ko lo maw tiah? Kuak fawp pawl khal in kan kuak fawpnak hi a hlo cuang lo. Asinain Thlarau Thianghlim ih maw, duhnak thlun in himi minung hlun pawl hi neh theinak kan nei a si ti kha Thlarau Thianghlim thawng lawng in neh thei kan si ti kan theih fiang dingah thupi zet. A pahnihnak ah Thlarau Thianghlim in taksa cakhiatnak nehnak dingah lam a lo hruai ding a ti. Maw, Thlarau Thianghlim in taksa cakhiatnak maw, tisa cakhiatnak nehnak dingah a lo hruai ding ziangahtile David siangpahrang tluk in zohman Thlarau mi kan um lo. David siangpahrang hman tisa cakhiatnak hi a tluk thei a si ahcun nang le kei tla hi tluk thei kan si lo ti kan thei dingah poimawh. Kan ralring lo a si ahcun curuangah Thlarau Thianghlim ih aw kha kan ngai thei dingah poimawh. Mi piangthar kan si hnuah maw, tisa cakhiatnak a rung suak a si khalle a dik lo ti in theitertu Thlarau kan nei a si. A cumi in a lo theitertu duk ti cawl mei ih, si lo maw? a lamzin dang ih piang mei ding kha a si thlang. Cumi kha Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak aw kha kan thei ṭul. A pathumnak ah Thlarau Thianghlim in a tikcu caan maw, a tikcaknak in a ti. Pathian duhnak tuah thei dingin lam a lo hruai ding a si a ti. Pathian duhnak hi kanmah tisa zuamnak in kan tuah thei lo. Try duh lo, kan tuah thei lo. Keimah nunnak ah ka theihnak cingin ka san dah lo ti kha Bible tlawng ah hi tlawng kan zir lai ah atu Sasi Biak Pawng te tlawng ah hi KTBC phun lai ah ziang khal le, Thlarau duhdan vekin maw, nunte ziang a si pei ti san duh tuk ah khan a vun san aw tak ciamco ih maw, mi zing tho, mi tho hlan ah ka tho zo, hmai ka bia, a ka thu ah maw, cucu zingpiten Bible ka siar, thla ka cam in tuan ten ti ka khol office ah thupi phun takin Bible ka siar rero. Siama Van Lili Par kan timi, Sia Pum Pum ih nupi in kha office lai si a tuah ṭheu ih, nikhat cu i zoh men ziang an sim hnenah. Cucu a ni hnihnak cun i zoh ih ka umdan i zoh ih, "Siapa, na dam lo maw si?" tiah a ti. Mi thlarau mi si pumnak lai dam lo maw si ka ti cu. Maw, hi minung lam ih kan zuamnak kha cuvek a si. Maw ka sim duh sawnmi kha legalistic tak ih maw, legalism tak ih kanmah minung lam ih kan zuamnak kha kiangkap hrangah in theih zianghman a um lo. Thlarau mi na si maw ti lamlam si dah si lo, na dam lo maw si ti rian ih kan hlawh cu si lo. Bible kan siar lo maw, kan siar ko e, thla kan cam lo maw, kan cam ko e. Pathian duhdawtnak ih in suakmi thil si lo. Minung tisa ih kan ṭanmi maw, dan hnuai ih legalism tak ih kan tuahmi hi Khristian zalennak a si lo nasa ti kan thei dingah a poimawh. Khristian zalennak diktak timi cu kan sung ih ummi thlarau maw, Pathian ih duhnak kan ṭuan theinak ding hrangah amah Pathian sawn in kan hnenah maw, kan sungah hna a ṭuan a ti. Netabik Bible bung cang pakhat te kan siar ding kan caan le himi a ngak fawn lo ih kan tlan zunzo ve ding ih, Filipi bung 2 nak ta cang 12, 13nak te, cuih ruangah ka duhdawtmi tla, thunung nan rak si ringring bangin ka um lai lawngah si loin atu ih kan um lo lai khalah thunungmi si sinsin uh, nan rundamnak cu ṭih le khur cingin ṭuan suak uh. Ziangahtile amah ih lungawi zawng tuah duh dingah siseh, tuah dingah siseh, nan sungih hna a ṭuantu cu Pathian a si, a ti. Kha, hitawk hmunah ziang a ti le, rundamnak cu ṭih le khur cingin ṭuan suak uh, a ti. Doctor Hre Kio ih nganmi ah cun a dik deuh lo ih maw? Cun rundamnak ngah ding zawngin kha a sim ruangah, himi kha rundamnak ngah dingin ṭih le khur in ṭuan si loin, rundamnak kan ngah cia zomi kha maw, a lenglam ih lang dingin kha ṭuan suahnak maw, Mirang ah cun ziang a ti tile, "Work out your salvation," a ti maw? Hi ngah ding lampang si loin rundamnak kan comi kha ziang ṭuannak ih langter ding lampang kha a simmi a si. Cuvek ih kan ṭuannak ah kan sung ih ṭuan duhnak kan nei theinak ding hrangah a ti maw? Ziang a ti, lungawi zawng ih tuah duhnak siseh, tuah dingah siseh, nan sung ih hna a ṭuantu cu amah Pathian a si a ti. Kan Pathian in thang sin seh. Pathian ih duh zawng na tuah duh maw? Maw? Ziangahtile amah ih lungawi zawng na tuah duh maw? Cuvek tuah duh dingah siseh, na sung ih hna a ṭuantu cu amah Pathian thotho a si a ti. Curuangah Pathian in diriam takin a lo duhdawt ding kha a poimawmi a si. Diriam takin a sung a bo a si. A si ko, thei bik bangin na um awter ciamco, thei taktak hngai lo. Zalennak dik timi hi kan duhmi tuahnak a si lo ih, Thlarau Thianghlim ih bomnak thawngin Pathian ih duhmi kan tuah theinak thu a si zia in simtu kan GS Reverend Cung Cung parah lungawinak tampi kan nei. Tuih caan khal taksa ih tlangvek kan si bangin kan cau ding, kan bang thlang ding ruangah kan zaten pakhatnak hla kan sak tlang ding ih cumi caan khan. Ziangkim a semsuahtu Pathian. Ziangkim a fingthawitu. Ziangkim in nangmah ih ta. rawl ei kan sa kha cu ka kiang ih aw lai deuh tla kha a rilrawng deuh a si ding. A aw tla suak nawn lo asinain rawl kan vun ei ṭheh cun, a run lai ṭiṭo lalai. Curuangah khan tuih caan ahcun thlarau lam dan ah kan nom, kan rawl ei caan a si thlang ding. Ruangah khan tisa lam dan ih kan rak ei zo, taksa lam dan ih rawl kan ei vekin tu khalah thlarau lam dan ah kan rawl ei caan a si ding. Silen, True Freedom in Solid Mind timi thulu hmangin in zirhtu dingah Reverend Sui Mang Bawi Khrih hmin in kan run sawm. Hnu si tikah, kan rawl eimi a sik kha kai ding ih, cun te kha hmu ding ih cu, theih cia a si. Cang thei tawk in kan rak ṭhangphawk tuk ding aw. Sakan bulpak hmin em em cu kawh cu si lo ke, ding in kawh. Kan lo rinsan san thawn. Ziang si ta kha? Christian calendar kha khi, kan calendar khi. Ya le, si lo, kha kha cu tui, kan kawhhran BGBCP si maw? Tu cu GBYF, GBYF in thuken kan nei ta kha. Theme tina maw? A si lo len, si ko maw? Thupi thuken. Ya si ta? Thutak? Nan thei ding cu thutak cun. Thutak? Nan thei ding ih? Cuih thutak cun a lo luatter ding. A va lungawi um ve, nan thei si kha lo sim duh ahcun. Khuidah cang ta maw? Timote. Timote. Okay, cun te. Thukham hun in ka thei ke, ziatin thukham thar lam nan sa. Thukham hun si lo maw? Si lo ve, cu thukham thar cu kan dik phot. Cun, ziatin le, hai khawm lam kha, nan request ve. Ziatin le. Timote. A ti, a ti. Tuzan nan tlung ke kan mino calendar ṭha tein nan zoh ding. Cun hmaikal le nan khuatin ka tlawng ih ka lo sut hai ding. Ti sehla maw? John, bung 8, cang 32nak. Tuzing tak kan siar tak kan siar si te maw? A tang hna duh kha rak siar ruang a si. Lungawi zet, John bung 8 cang 32 ta kha si. Le cumi ah, tuzing ah khan kan GS in kha in rak sim zo kha. Zalennak kan timi ah positive lam negative kan ti ding maw? Khatin khan i a rak um in a lang ih, cumi ah tuzing khan kan rak zohmi ah khan zalennak kan timi cu bikhiah um lo ih duh, nung hluah lo, thlan hluah lo kha zalennak tiah tla mino pawl in kan ruat pang ke a si lo ti kha tuzing ah kan rak zoh zo. Na duh tik caan caan ah na ih phone na zoh ih, na duh tik caan caan ah na thar, ka mit a kham tuk zo aw na ti. Nazi pakhat pahnih tiang na it thei ve kha, cumi tlun ih zohman in na nu le pa khal in an lo control lo mi kha zalennak tiah na ruat pang pei. Duh tik tho le men, na it tlai cu na tho cu tlai tein tiang an si. Kha kha mino pawl in zalennak ti kan ruat pang a si ahcun, kan innsang cu buai si lo. Kan kawhhran khal buai si lo. Khuatlang khal a buai si. Le cuti a si le nitin kan vun zoh dang ih pei cu zalennak kan timi cu khui ah a um a si ti le a fekmi hram na bunnak, na thinlung ti kan ti, na thinlung kha a fekmi ah hram na bunnak lawnglawng ah zalennak timi na hmu. Kan Pathian a zalen maw? Rengreng ah. Kan Pathian a zalen maw? Ziang sa zalennak? A duh duh a tuah maw? Si maw? Cuti zawng amah zalen in kan thei maw? Ziang ti zawng a zalen? Le Pathian hman hian a duh duh a tuah si, amai hmel bangmi minung cu kan duh duh in kan tuah thei cu ti zawng in tla kan ti bang si ahcun kha kha a dik lo kha si ding. Kan Pathian hi a fek tukmi thleng danglamnak lo mi Pathian a si. Kan Pathian tluk i a hngetmi, a fekmi lungpi dang na thei lo ding. So kan Pathian hi cumi ah a zalen a si. Duhdawtnak ah a zalen, dingfelnak ah a zalen, diknak ah a zalen. Kha, hiti ka rel sal ding. Curuangah kan thinlung kha a fekmi ah na thinlung na put hna lawngah zalennak timi kha na hmu ding a si. So kan thinlung kha thimnak ah phone lawngah tuzing khalah an rak rel zo kha. Na thinlung kha phone lawngah na bun ngam bang si ahcun na zalen lo si. A san cu a fekmi si lo. Kha, cun hitin ka rel hrih ding. Thinlung thu a nun theitu lawnglawng in zalennak ding hmu ding. Thu nun lawngah a si. Kei cutin kan ti rualrual in hitin kan rak rel pei. Thinlung thuruahnak a fekmi, kan thinlung kha a fekmi ah hram kan bun ngah kan timi kha ziang si timi kha nunte tin kan dar. Tu, sorry si. Ina project ṭha rak tuah ding si nain, ka ruahnak ah a rak pan deuh lo i, hitin project ṭha hmang thei dingah ka vun khuaruat ngah lo i, cun a si, sorry taktak si. I ziang si le tin kan rak sim aw paoh a si kei cu. Tuzing ah project ṭha tuin in sim te ka ha vat ṭha ve aw ka ti rero. Ka dawr nasa. Le a ziang si le hitin pathum te ka vun rel duak ta ding. A pakhatnak ah zalennak dik kan timi cu khui ah a si ti len mah i khuaruahnak kilkhawi thei kha zalennak dik si. Ka mi asilole kiangkap i tidan, zumdan cawng ve lo. Ka a hleice in Bible thawn a kalhmi mi i tidan, mi i zumdan cawng ve lo. Khatam tin ka rel ding. Mi in kufa an ei tikah ziang ve lo ding? Ziang ve lo ding? Kufa kha si. Mi kufa i ei ve kha si lo, si lo. Kha thinlung thunun theinak timi kan rel duh ruang a si lo maw? Duh tlang a si lo ti kan rel duhnak si. Curuangah hi na thungaihtuahnak ṭha te i na kilkhawi ngah kan timi kha a thupi tuk. Culo mi tidan cawk ruah lo, mi umdan cawk ruah lo, mi zumdan lak ruah lo, kha kha a rak si lo. Mi kunya an ei tikah ei ve lo, mi kuak an fawp tikah fawp ve lo, mi zu an in tikah in ve lo, mi in zoh ṭha lo an zoh tikah zoh ve lo, mi in game an khel tikah khel ve lo, aw kha pawl si. Aw kha pawl si lo. Zalen taktak na duh maw? Kha kha cu example kan rak rak pekmi si maw? Khami lo kan rak rel dingmi tuk tuk um lai ding. Mi tlawng an kai lo le. Ehei, khati ding maw? A hmaisa tawk cu kan a pial thlang ding male. Mi an khawm lo le. Oh, tawk deuh lai ka khawm. Mi an khawm lo le khawm lo ve. Mi an khawm le khawm ve, tin maw? Ngah nang cu biak si lo pi. Mi tlawng an kai lo le kai. Mi ca an siar lo lai siar. Atu zing kan zoh kha, oh, education thupi ta cia kha. GOF mino tisa. Kan khuaruahnak thu kan nun i diknak sui ke kan kalsan cun ala. kan kawhhran a ṭhangpui a si. Kha, tulai cu maw Rom bung 1-nak ka rak sim kha, thil ṭha lo, thil ṭha lo thar an ponsuak. Cuih thil ṭha lo thar an ponsuakmi kha tuahnak ding a thar kha a um vivo cu. Cule hi kan ruahnak kha nasa tak in kan kilkhawinak kan timi kha ziang si, thinlung khohkha kan nei tinak si. Ca tangah ziangmi in timi kha kan rel lai ding aw. A pahnihnak ah lungput ṭha tein kan kilkhawi. Tui khuaruahnak kan timi khalah khan a ding ta tor tor in nan kha tiang siseh, a pahnihnak ah lungput, lungput. Lungput kan timi ah chimnak ah innsungsang ah maw, nu le pa thawn maw, u le nau maw, rualpi thawn maw, kan to aw thinhengnak um tikah thintawi lawk mai lo. Kha kan lungput na control thei tinak si. Silo malte innsungsang khalah malte thu fatete um ve tein ziang si maw, thintawi lawk mai, silo maw, thinheng lawk mai. Kha ti lo. Kan thinlung ṭha tein kan lungput pawl kha. Cun ziang si lai, mah duhmi a si lo le, ziang mai, ngol lawk mai. Ngol te kan hmang maw? Hmang maw? Hmang lo, khilin hmang, khilin hmang lo. Biakinn ah cun hmang lo ta si ka si ti. Innsang ah kawhhran lairelnak ah na duhmi a si lo khalle ngol lawk mai ti pawl kha kan lungput kan kilkhawi lo ruangah a si. Ṭong thlah tak tu sinah church pastor in rak sim. Ṭong thlah lawk mai. Thinheng cun maw a va nuam e. Tu sinah tampi sim zo. Cun ziang si, mithmai khal chim lawk mai. Kha pawl kha kan lungput a cang thei tawk in kan kilkhawinak si le, kha kha ziang si, kan thinlung a khoh kha a hnget kho tiah kan rak rel duhmi si. Cun a pathumnak ah tuahsuak, act out maw, kan tuahsuaknak ah khan ziang si, minung cu mino lai kan si tikah kutthlak ka ol tuk, nau le thlun kha tuk. Kutthlak ol ngaingai, khavek tete khalah khan kan tuahsuakmi, kan act out kan tuahsuakmi tlun khalah a cang thei tawk in, mi tlunah a cang thei tawk in kan kilkhawinak kan timi te kha hihi thinlung khohkhahnak kan nei tinak si. Cuvek thinlung khohkhahnak a neimi cun zalennak dik kha a kainak ding si. Timi te kha hinah vun rel ta ka duh. Cuti a si le, zalennak dik ih a muril hrampi pawl ziang si ti kan vun zoh tuah kan pakhatnak. Zalennak dik ih a muril hrampi pawl a pakhatnak ziang si ti le, thutak a si. Mitu kan Bible in rak sim kha thutak a si. Ih Kawl pawl ih ṭongṭhimnak ah khan a um kha. Ziang ti ta kha. Kawllat ti, lui ṭambu an timi kha ziang si ta kha. Lui ṭambu an timi, secular pawl ih tui a hleice kan Kawlram, sorry, ṭongṭhimnak ah kan nei kha ziang si ta kha. Sika ti, lui ka, secular pawl rengreng in hinah zalennak tiah an simfiang tikah sika in an simfiang rengreng ding. Khuinak Google kha va zoh ah sika hnawl a theih maw ti le a theih lo. Sika ṭha tein nei awla mi menmen ti si. Thungai. Mitu ah hmaisabik ah khan zirhcawnnak pathum tla kan zirh kha. Hi a tel cih ding. Sika ṭha tein nei aw. Ka rel leh ding, mi menmen a si zik lo. Khan ka rel in ka ṭong ṭheu. Na hlei dah cang. Sinain hi nun timi zalennak ding hrangih simfiangnak ding a tlak maw kan ti le a tlak. Sikan cu kan Bible thawn kan tahṭhim tikah a rak niam tuk. Sinain sikan timi khan a hmawl cu a thei. Hitin ka rel ding. Sikan ti lu ih ṭamhaw kan timi na hnawl thei lo. Cucu ziang si ti le thudik a si. Na el thei lo, thudik a si. Sinain kannih in minung lu ṭamhaw kan timi, minung ih zalennak diktak kan timi ṭamhaw phiatnak dingah thudik men kan rel lo. Ziang kan rel ding? Thutak. Kha curuangah freedom kan timi ih a laimuril a hrampi cu ziang si ti len thutak. Cun Jesuh in a ti kha, thutak nan thei ding, cuih thutak in ziang ti a lo. Kha curuangah thutak ih thinlung zalenternak um loin zalennak dik a um thei lo. Tuzing khalah GSA a rak rel zo himi thawn pehpar lo ding maw? Okay. Hitin ka vun rel tum ding ke. Tui himi thutak hrampi, kan zalennak hrampi cu thutak a si tiah kan timi ziang si ti le, himi hi tuzing khalah kan zoh zo. Himi hi lockdown hmuitin si. Ka zir ṭheh zo, thutak cu a ṭul nawn lo, ka thei zo tiah na ti thei lo. Na thih tiang si. Na thih tiang thutak na kaih ngah si le, na thih tiang zalennak timi a takin na hmu vivo ding. Curuangah kan ngai aw, pathum te ka rel ding. A hlangte ih thinlung duhnak kha ai na ti thei ve ṭul. A hlangte ih na thinlung duhnak kha ai na ti thei ṭul. Ṭhimnak ah, ai, ka man aw tuk a, khoi maw vak mai mai ke. Kha kha a hlangte sung ih na duhnak si. Khai na vak ding ai ah, hi ka caan ka vaknak ding, ka caan ka cem ding si kha ruat ta. Ai. Tulai cun kan, a hleice in phone san taktak a rak si tikah, tuzing khalah kan rak sim zo, TikTok lam thawn pehpar kan siseh, film a phunphun zoh dingmi, film a phun na duh duh si. Khai na thinlung duhnak pawl kha ai ti thei tuk si. Games le rero rengreng. Rinsan tlang lo. Kha pawl khal kha nasa tak in ai na ti thei lo si ahcun na thinlung kha a fek rih lo tinak a si. Cun thutak ah kan thinlung thutak ah hrihram kan bun ngahnak ahcun a hlangte kan thinlung duhnak timi cu ai tiah a ti thei vivo. Cun a pahnihnak ah thlemnak pawl khal kha ai na ti thei ṭul. Nunau mipaknak a hleice takin i rei zo, a hleice tui mino lakah cun duhdawtnak tiah kan ti ve tein, khai duhdawtnak kha ziangtin si definition an pek ta kha. Hi khuavel pawl in ziang an ti? Duhdawtnak kha ziangtin si an simfiang? Ziang an ti? Ka rak sim ṭheu. Nunau mipaknak thotho si. Duhdawtnak an ti ve tein ziangtin an simfiang? Hi sex a si. Ka tlangval pakhat in nunau pakhat a duh cun a lulu in a thinlung a ziang awk thlang? Sex. Ka. pum ngah lo ahcun, kan hnam ngah lo ahcun, kan hnimennak a dik si lo. Cucu si tu lai, duhdawtnak ti ve te, khami si tu lai, nan zoh rero mi khami pawl si lo cu. Ningzak a um lo. Khakha zalennak ah kan ruat cu te. Khakha Bible leng i duhdawtnak timi simfiangnak si. Rak ngai uh, mualpho nan si. Bible leng i simfiangnak thil thu rengreng i mualphonak nan si. Ca mino tampi kan mualpho zo si. Tortor si nan khuasung khalah tortor nan hmu ko ding, fala le tlangval thawn pehpar awk in. Kha, curuangah thutak ah hram kan bun lo i kan thinlung duhnak ah le hi nunau mipaknak thlemnak sung i luh lawk mai kha a olte, curuangah thutak hi kan zalennak hrampi si timi kha ka vun tarlang duhnak si kha. Thutak sungin kan simfiang lo ahcun zalennak timi cu a poimawh lo, poi a khoih ringring ding. Tui kan ram dinhmun hi ka hi ti kan cannak khal maw? Zalennak timi kan simfiang dingah an thinlung ah a um lo bawk a si. Va sut tikah zalennak timi an thinlung ah um ngaingai te ti. Atu ahcun zalennak cu ziang cang thlang, mah ṭang siarnak ah cang thlang. Kan ram dinhmun kan vun rel tuah si kha. Kha, curuangah thutak mino in thutak kan ṭul thotho. Kha thutak na kaih ngah lo si ahcun a buai thluh ding. Cun thinbuainak, ṭul lomi thu el awk. A thu ṭha cu el awk ding si ko. Thu si lo khal el lo rero. Kha bung kha tlansan thei tu. Cun pakhat le pakhat puh awknak, thil ṭha lo in puh awk cu a poi lo. Thil ṭha lo lam in puh awknak maw, kha pawl kha iksiknak, duhhamnak, kha pawl in si kan nun zalen lo ding in ṭawngṭemtu kha. Ca himi pawl hmuahhmuah hi thutak lawnglawng in in phoih, a phoih thluh ding si. Ca hi zalennak hi cu a rak hahdam tuk e. Ca si tuiṭum khal hi mino in hi tete pawl zing lam sin kan zirmi pawl hmuahhmuah mino in thei sehla, zalen takin kan thinlung sungah zalen takin, zalen loin meithal hnuai a um khal sehla, kan thinlung sungah zalen takin caphur hrangah kan tung thei si timi kha Pathian thu in lo hih kan duhmi si. Cucu kan khihnak a phunphun thawn in har tak si, cincen tak si. Zalennak voi ah nau le nu thutak sung a si. Ca thutak kha tu zingah kan ngai, zero, zero, hi zirnak kan timi thutak zero. Na zalen vivo ding, na zalen deuhdeuh ding. Hi kan Kawlram zalennak timi i hriamhrei thawn zalennak ti na hngak sung ahcun na buai ding si. Hngak hlah, a um lo. Cun, mante ka vun bet bet tlang tuak ding i, mi tuah khan kan rak rel tuak si i, thutak i thunun ngah lomi zohman mi zalen an um lo timi te tla kha, thutak i thunun ngah lomi zohman mi zalen an um lo. Cucu kan rampi khal a ṭul. In uk rerotu kan ralkap khal an ṭul. Ṭawlhnai i a do rerotu mipi kan zate khal kan ṭul thotho a si. Thutak in zalentermi. Cumi kan hmuh lo, kan ngaih ngah lo pang ahcun, a poi zet ding. Le hitin pakhat te ka vun rel ding, a kalh awmi zalennak le thununawknak timi te kha i ka vun rel ta ding. Cucu ziang a si ti len, thununnak timi kha discipline in ka rel ding aw. Thununnak le zalennak kha an bang aw. A dangdang in kan ret pah le buai thlak ding. Tuah cun tlo ka lut thlang ding, sikan sung ka lut thlang ding, a zalen nawn lo nan ti. Nan ti sual. Khuiah nan inn ah zalennak an cuang sual. Na duhduh in na ti te kha zalen kan ti maw, si lo kan ti kha. Kha, mitui kan relmi thudik timi kha na el thei lo kan ti zo kha aw. Sinain thutak timi sawn kha, tusun ahcun kei thutak ziang si ti pawl kha, tuzing khalah, awm tawk kan ngai zo ruah ka rak rel nawn lo ding. Kha, thununawknak cu biakhiah awknak tiah theih awk a si lai ah, cumi cun a takmi zalennak, a hngetmi zalennak a tum ding. Kha tuzing khalah kan rak zoh kha. Hrekkhat cun hi biakhiah awknak kan timi, discipline kan timi, sikan kan timi kha, tiah kan ti nain a ngaiten cun khami pawl in so khaw a tak ih zalennak mi a thlen, a hngetmi zalennak a mi a tuah. Si lo. Le curuangah hihi, a kal awk vek a bang nain sinain an feh tlang mi si. Cun ka vun rel hi ding. Ruahsualmi, ngaihsak lomi zalennak timi ka rel ding. Mi in an ruahsualmi, cun ngaihsak lomi zalennak. Cucu ziang si ka umdan cu, thununawknak um lomi zalennak cu thuhnok, thubuai a si. Ka in rak ngaisak aw. Thununawknak a um lomi zalennak cu thuhnok buainak a si. Mahte ih lungduhnak, hiarnak le mahte remnak tuah vukvinak salah mi a hruai. Kha curuangah hihi, thunun aw, thutak ihsin thu kan nun aw. Kha aw, thutak ihsin nasa tak ih thu kan vun nun awknak a um lo si le, thuhnok, thubuai, na pitling deuhdeuh ke, maw, na pitling deuhdeuh ke, na innsang lairelnak ah thu a hnok vivo lonak dingah thutak thawn in nasa tein thu kan nun awk ṭul. Culo a si le, ka rel sal ding, nangmah ih lungduhnak, nangmah ih hiarnak, nangmah ih tiremnak, tuahnak salah na tang pang ding. Cucu na buai. Nu le pa khal in an lo sim rero nawn lo. Asinain nangmah te ih thutak ih thunun awknak um lo tikah, khai thuhnok thubuai le thu si lo lo kha na nunnak ah pakhat hnu pakhat, pakhat hnu a lo ci, a lo tuhsak vivo ding salah na tang cih a si. Cutikah a lulun ai ka piangthar lo a si, camp ka kai ṭul lala ding a si, kan ti. Kha, curuangah fiang tein thutak in kanmah le kanmah thu nasa tak ih thunun awknak kan ṭul taktak si ti kha ka vun rel duh. A netabik ah ka tin ka rel ding. A dikmi zalennak ziangtin hrinsuah a si ding timi te ka vun rel ta ding. A pakhatnak ah ralrin awknak pek cingcing, kan ralrinnak pek aw cingcing a ṭul timi te si. Khuaruahnak a luangmi hmuahhmuah thawn kop aw vivo lo dingah le kha midang ih khuaruahnak hmuahhmuah in a lo cim thluh lonak dingah a thupi tuk. Curuangah Pathian thu, Pathian thu ṭha ṭha mino in kan ngai ṭul. Phone sung ta thu phunphun, an ruahnak thu phunphun kha khami lawnglawng in na nunnak ah a lo ciah i mero bangtukin a lo liahpi a si ahcun kha kha na buai si ko. Curuangah kan ruahnak kha a cang thei tawkin ziang si, ralring takin kan khuaruahnak kha kan kai ṭul a si. Cang hmaisa kan rel zo, thutak na kaihnak lawnglawng a si. Cun mino in kan thlahthlam ṭheumi pakhat te ka vun rel ta ding, cucu ziang si ti le mawhphurh ṭuanvo lak kan peih lo kha poi si. Mawh na tuahmi tlunah a sia ah a ṭha ah mawhphurhnak na lak peih lo kan timi kha zalennak ah na ruat pang ding si lo, na kha lo ṭawm tem si. Na dik lo si le ka dik lo si ti aw, na zalen ding. Thuphan per hlah. Thuphan kan per, kan hrokhrawl, kan depte a si ahcun khami pawl in khan kan nun kha in ṭawn tem, kan ruahnak kha in ṭawn tem. Voikhat thu kan per, thuphan kan per dingah voihnih si thuphan per tu. Ngah lo. Curuangah kanmah ih kan tuahmi tlunah khan ṭuanvo kha lak ngam a ṭul. Cucu kawhhran sung khalah a si, innsang khalah a si, kanmah le pumpak khalah a si. Khalai curuangah i tuzan ka nih hitin conclusion ka tuah ding. Zalennak kan timi cu a fekmi ah na thinlung na putnak lawnglawng a si. Cuih na thinlung a fekmi ah cu khui ah maw? Thutak ah a si. Thutak. Thutak. Cutin ruahnak a phunphun, mi an zumhnak, mi an tuahmi, mi an tuah lomi fiang ten. Hinak sungah cuih thutak ih a lo zalenternak in nangmah te ih a hreng kho zetmi tumtahnak ding kha na ring suak. Kha mi tumtahnak kha na ṭawm thei lo. Ca mi in an duh duh an nung kan ti, tumtahnak ṭhi ṭha an nei lo ruangah tla seng. Curuangah tumtahnak ṭhi ṭha zet kan neih theinak dingah cun na thinlung kha thutak ah na bun ding, cuih thutak ih zalenternak sungah tumtahnak ṭha ṭha, vision ṭha ṭha tla lo pek ding si. Mi ruahnak meimei, mi tihdan meimei, mi zumhnak meimei cawng vivo, tuah vivo, tlan vivo kha, kha kha mino ih kan tlan den dan ding si lo. Kan zalennak cu Bible ah um, thutak ah um mi si. Cumi in na thinlung a lo hlianter ding, a lo fekter ding, tumtahnak felfai zet a lo neiter ding, na mit a lo vangter ding, na fim deuhdeuh ding, ziangtik hmanah khuinak hmun kha va thleng aw, na hlei dah lo ding, na hlei dah lo ding ti kha, Pathian thu, zalennak tiin tawite kan rak sim duh sila. Kan zate Pathian in thar malsawm seh. Amen. Zalennak timi cu duhduh tik caan ih khawm lo kha rak si thluh cuang lo si kha. Cu boruak le na run hlum ve ṭan thlang si, pumpuar thawn na rak sing ke, zianghman na rak ngai ṭha thei lo ning ka ti rero ih, thazaang lak ning na rak nei cu, na rak ngai ve hniang hi cu si kei cu maw? Thu mino ih kan ṭulmi in zirhtu Reverend Sui Mang parah lungawinak tampi kan nei. Tu cu thil special deuh khi um si lo. Kan nei si. Hi run zo la. Zo ṭhi aw maw? Si lo. Ṭha aw, zo nuam ih si ti si hi. Aw, ṭha aw cu, mi pathum an si ding nain thu pakhat an vek kha si maw? Si len tu cu Fala Sianghnem Awi, Shannon Par le Elizabeth hnen ihsin ṭha aw kan ngainak caan si ding ih Bawi Khrih min in kan sawm. An va han thiam ve aw, an hun ṭha io ve mai ding a si. Ṭha io ti na na, ṭha io ning cun pathum kan ṭum sisi, pahnih lawng kan si hi. Keimah te ka lung awk in ka sak thei. AI tluk i thiam ah maw na ruah aw? I na han ti tak zan ah cun kan sevel ah hin social media hi, social media hi a cang ah cun a rak ṭangkai ṭheu ko nain Pathian hnen ihsin hlattertu in a rak cang sawn ṭheu. Tui caan ah cun mino le media timi kan zirnak caan si ding i in zirhtu dingah Siaci Lalbiaktluang Bawi Khrih hmin in kan in sawm.